Hello, children. Welcome back to our online teaching class. I am your English teacher, Damanjot Kaur. Today, children, you will be learning poem from your semester book. That is your lesson 7, Rainy Day. The name of the poem is Rainy Day. In Rainy Day, there are 3 stanzas. First, we will learn about first stanza. First stanza has 5 lines. Rain, rain everywhere, rain on the hills, rain on the grass, rain on the housetop, rain in the courtyard. यहाँ पहली 5 लाइन्स में क्या कहा गया है कि बारिश हर जगह होती है, पहाड़ों में भी होती है, घास में भी होती है, घर के ऊपर भी होती है और घर के आंगन में भी होती है. Here is the word meaning of courtyard, an open area enclosed by walls or buildings. हिंदी में आंगन कहा जाता है. Now the second stanza is of 7 lines. Today is Sunday. Sunday is a holiday. So little Johnny wants to play. Papa says no, no. Mummy makes faces. Uncle goes to close the door. Auntie too says don't go. बच्चों, ये 7 लाइन्स में लिटिल जॉनी के बारे में बात की जा रही है कि आज संडे है और संडे कौन सा डे होता है? हॉलीडे वाला. तो जॉनी को क्या करना है? खेलना है. लिटिल जॉनी के पापा कहते हैं नहीं नहीं, बाहर नहीं जाना है और मम्मी भी गुस्सा करते हैं. साथ में अंकल दरवाज़ा बंद कर देते हैं और आंटी भी कहते हैं कि बाहर नहीं जाना है. In last stanza there are 5 lines. Papa makes a paper boat. He puts it in water. The boat sails forward. Little Johnny clap his hands. Please Papa make one more. बच्चों, ये 5 लाइन्स में पापा और लिटिल जॉनी कुछ मस्ती करते हैं. पहले पापा जॉनी के लिए पेपर बोट बनाते हैं, फिर उसको पानी में क्या करने देते हैं? सेल करने देते हैं, तैराने के लिए छोड़ देते हैं. लिटिल जॉनी क्या करता है? ज़ोर से क्लैप करता है, ताली बजाता है और फिर कहता है पापा को, पापा एक और बना दो. तो बच्चों, ये थी हमारी रेनी डे की पोयम. आप भी पढ़ें और इसे याद करें.